Eelmisel nädalal jagasin teiega esimest osa minu ja Laura seiklustest New Yorgis, millega nagu lubatud nüüd ka jätkame. Kui aga esimene osa mingil põhjusel nägemata jäi, siis soovitan soojalt pilk ikkagi peale visata, sest paljud teie küsitud küsimused said seal juba vastuse. Me leidsime vist maailma parima hommikusöögi koha. Ma teen taste testi, annan teile teada. Tellisin siis pudru värskete marjadega, aga siin on piim ja ma ei tea, kas on vaja siis sisse segada või? Ja hinnad võrreldes teiste kohtadega on täiesti uskumatud, nii et me tuleme 100% siia veel ühe korra tagasi, siis siin on veel vaffel, mida ma ei jõudnud maitsida. Kolmandal päeval avanes meil võimalus näha mõningaid ägedaid piirkondi ja linnaosasid, nendest esimeseks siis Diamond District, mis ongi sõnaastases mõttes üks tänav, mis on pühendatud teemantite müümisele. Mina isiklikult selle kohta palju varasemalt ei teadnud, aga seal on ühe päeva käive väidetavalt kuni 400 miljonit dollarit, ehk teemanteid liigub seal ikka päris kalli raha eest. Kui Metropolitanis oli kõik kunst nähtud ja kõht kohalike teismeliste kõrval hotdogist täis söödud, liikusime edasi Chinatowni, mis oli minevikus üks ohtlikumaid linnaosasid eriti 20-ndatel. Tegemist on siis sellise linnaosaga, kus sa võid tõepoolest sündida, elada ja surra rääkides vaid hiina keelt. Täpsemalt nägime ka ühte konkreetset tänavat, kus oli kunagi kõigil peale hiinlaste erakordselt ohtlik ringi liikuda. Seal samal tänaval külastasime ühte väidetavalt parimat nuudli restorani ja ütleme nii, et meie kogemus oli päris omapärane.
et mitte suurest tšekist ilma jääda, mahutati meie 15 liikmeline seltskond muidugi ära, aga trik siis nes selles, et me mahtusime oma seltskonnaga ainult sinna restorani keldrisse. Juhtus praegu nii, et me oleme Lonely Planeti arvates Chinatowni kõige ägedamas söögikohas. Aga me oleme keldris. Enam palju rohkem nüüdseks, ütleme... Sürreaalseks. Sürreaalseks ei saa minna. Leidke endale kohta kohe. Teine see chorking. Pane tähele, meil on business. Ja minu arust on rõpult lõpust, mis nüüd on? Ma ütlen teile ausalt, et reisidel jäävad sellised asjad kõige paremini meil. Tundub, et on ladu mõõtsa kohe. Siia tuleb, aitäh. Aalo ei ole. Kes oli Aalo ei ole? Nii oli. Kes teile sporti? Siin oli teile sporti, kes on ju kosudarud iga lõpi. Hakka siit ühe poolt peale. Kas on nii? Ja nii me seal oma kõhud täis sõimegi, kus juures 15 inimest said süüa vaid 200 dollari eest. Ja osutades oli Reigo lõigus ja suure tõenäosaga on see selle reisi üks eredamaid mälestusi. Siin tegelikult ei saa, see on natukene, hoitakse pigem turistidele. Et väidetavalt praegu õige Itaalia on pronksis üks täna, aga vahet ei ole. Pärast kõik pillistama ja sellepärast, et me Lauraga pillistasime, oleme me teistest nii räigelt maha jäänud. Algus on selline tõus ka, nii et ma väga loodan, et me nüüd teis ära ei kaota. Aga fun fact, mis me saime teada meie targalt reisijuhilt, oli see, et väidetavalt, kui siin silla peal esimest korda kõnniti, siis keegi karjus hirmust, et appi, et see laguneb. Ja selle paanika tõttu tallati 12 inimest surnuks, nii et... Kõnnil siin kindlal sammul. Peale Brooklyn Bridge jalutuskäiku oli toss meil küll juba korralikult väljas, kuid käisime ja kaesime üle ka Wall Streeti, kus oli meie ainsaks eesmärgiks näha Wall Streeti pulli. Sest väidetavalt toob tema teatud kehaosade katsumine head raha õnne ja no ilmselgete turistidena pidime me seda muidugi ka ise järele proovima. Nii, juba filmib? Jaa, filmib ja me lähtame. Noh. Tunned, et pappi tuleb või? Jaa, panga konto kasvab praegu, niimoodi kasvab. Oota!
Õhtul hiljem oli mul võimalus minna vaatama Broadwayle muusikali, mille osas ma küll alguses natuke kahtlesin, aga see tasus ennast lõpuks täiega ära. Isegi jalutuskäik sinna oli nii ilus ja jäi täiesti eraldi asjana mulle meelde. Sellest seltskonnast, kellega me sinna koos läksime, oli minul ainsana odavam pilet, mis oli umbes 50 euro kandis ja teistel oli 100 euro kandis. Kui me aga pileti kontrollini jõudsime, siis uuris saaliteenindaja minu käest, et oi, kas sul on ainsana teine pilet, et kindlasti sa ju tahaksite kõik koos istuda ja sa tahaksid teistega istuda ja noh, siis kuidagi läbi mingisuguse ime ma istusingi koos teistega nende 100 eurostel kohtadel minu 50 eurose koha asemel. See saaliteenindus oli reaalselt nii kõrgel tasemel, kogu liikumine vaheaegade ajal oli kõik organiseeritud, istekohtade leidmine, kõik oli läbi mõeldud, nii et üleüldiselt suurepärane kogemus. Ma mõtsin teha segmenti nimega MMMM ehk meigi minutid koos muusikali muljetega. Kogu eilne kogemus oli lihtsalt vau suure kaksis veega. Ma ei tea, kas ma suudan midagi Eestis enam sama pilguga vaadata. Ja see oli nagu film, kus olid väga head tantsijad, suurepärased lauljad ja see kõik toimus päris elus ja see oli meeletult naljakas. Ma usun, et kõik, kes on asjatundjad, nad teavad, et kui sa lähed Broadwayle midagi vaatama, see peab olema hea. Aga ma lihtsalt tahan point outida võibolla inimestele, kes ei ole nii selle ala inimesed, kui naljakas see oli ja kui väga seal oli USA huumorit, mis on see, mida vahepeal Eestis peetakse natuke nagu selleks lamedaks huumoriks. Nii et mul oli nagu mega lõbus just sellepärast, et ma sain terve aeg täiega vabalt naerda ja seda tegid kõik teised inimesed ka seal saalis ja elasid täiega kaasa. Näiteks mingisugune laulja hoidis ülikergat nooti ja siis ta vaatas samal ajal kella või oli mingi you're welcome. Need lisasid nii palju juurde, ma olin nii hämmingus ja see oli lihtsalt suurepärane. Kui teile nüüd siin kohal tundub, et Maria, me tahame veel näha, siis te ei pea absoluutselt muretsema, sest reisi kõige põnevamad seiklused toimusid just viimastel päevadel, mida näete juba pühapäeval uues vlogis. Mitte ainult ei näete meie jalutuskäiku Highline'il, Empire State Buildingu kogemust ning põhjaliku analüüsi Madison Square Gardenis vaadatud korvpalli mängu kohta, vaid teen teile ka kiiresse foorahauli ja räägin, kuidas oleksin seal samas kossumängul peaaegu oma kaam. Pärast ilma jäänud. Pidage siis pühapäevani vastu, ma luban teile, viimane vlog on ootamist väärt.